Ano? Phone ni mana? Hello, hello, hello. Nilhah pha. Mikho Haokip. Welcome, welcome. Lin Kipgen, nilhah pha. Iris Mate, nilhah pha. Nabon uva nakigin u hitam? Face cam bol te. Face cam tuni a hi kato lou chula. Face cam jao lou a screen chu iti sei ta lang nei um lou hela in lhen doh diu hi ti vetsahna a screen kahin vetsah ahin. Minute 5 tobang ga kingah u hitin. Hiche kah a chu koi tobang thudoh nom i um uva jongle idoh thei uve. Hijongle chomcha cha. Koi pen in first ahin mu ta? Koi pen in first ahin mu ding ham chu in vet diu ta chu. Tu chunga vang hi hung kitam bol jou lou ding ahin, ahinla nangho panlahna jal a 100K i hung lhin teng uleh hiche teng la vang chu mi li le nga lang in lhen diu ahi. Tu chunga hi ahile mi khat bou i lhen kit nalai diu ahi. Boilen Kuki namu di chu. Ngaigo Haokip, nilhah pha. Congratulations, sir. Kipa um e, Gigin. Het masat thei ahipoi, ken jong kahet nailou hi, imasang uva, tua hi mi jousen in vet diu, hichea chu lhenna in nei diu chu. Hichea koiman kihe masa nailou chu. Hichea competition umlou, phat masa a kasei chu i vet, i het diu ba hi, hichea, hiche video comment ho hi hung kitel ding ahin, tua hi, hiche comment a hi ijat um hitam ti, hiche dungjuia chu, hiche comment, video dang ho hi comment nabol uva ahile chun hung kan lou maithei, hiche Russia in nuclear tia nuclear jang hen lang hile, i ati dem ti hiche video a kona comment ho bou chu hung kilheng doh ding ahin, hiche a chu ave nailou hon, agangthei pen a hichea hi navet nauva comment nabol diu ahi. Face cam akit teng le ibol diu chu, akit teng le. Tu chunga hi face cam ima kato lou jeh a chu face cam ima hung kibol lou ahi. Nomo nasah lou diu. Mi 158. 200 beh lhing hen lang le chun nom deu ding ahi a. YouTube hi phatea kagel le lekha sim thase keiho tabang hon aha vet u aphatchompi diu katahsan e, vannoi leiset. Kipa um e David Chongloi. Ken hiche Kuki channel kahin sem a jong chu Kuki channel hi hoitah a ana ve ho chun nahet diu ahin, abul langa chu ahile mi eiho sunga kalainatna khat um jeh a chu hiche Kuki channel hi kasem ahin, software ho jah ding dan ho jong hi i hol ahile, kol pao, sap pao tilouva hi kimu behseh lou ahin. Ei pao mong mong a hi imacha akimu lou jeh a chu, eihon jong koitobang software lang hihen lang ahilouleh online a kona sum mu ding dan ho koitobang ahe nom, ei pao a kijil nom aum ahile tia chu Kuki channel hi kana sem ahin. Hichea kona chu hung kihung toutou va, abana chu achaina langa chu Sir Vannoi Leiset thusoh ho joh hi neokhat het nom aum e ti jeh a chu hiche lang joh a hi kihung ahin, Kuki Network a jong chu hung kibol ahin, ahinla Kuki Network chu phat akinei ahile online langa kona sum mu ding dan ho hi sei u hite tia chu kana sem ahin, ahinla phat akinei man behseh lou jeh a hi ichanga kibol ahi jeh a hi khuti tah a hung kibol man ji lou ahin, mi banga phat kinei hen lang 100% a YouTube mai kipe hihen lang hile chun hiche ho jong chu hung kibol man ding ahin, ahinla hiche ho chu akibol man lou jeh a chu Kuki channel a hi vannoi leiset umdan ho, chondan ho hi neokhat eihon jong heu hitin, mi banga eihon jong khantou ding go hite ti chu neokhat akideisah jeh a chu vannoi leiset current affair lang ho hi hung ha kisei ahin, hichea hi local news ho jong atamjo pi hin nin seipeh in ti loi jong hi aum jin, ahinla hichea local news ho hi muntin a kimu ahin, Meitei pao hihen lang, ei pao hihen lang, Kol pao hijongle local a hi akimu jep jep jin, hijeh a chu vannoi leiset lang ho joh hi aha kimu lou jeh a chu international news ho joh hi hichea hi hung kisei ji ahin, hichea local news hin request ji ho jong chun nana hetthem diu ahi. Pung ijat lut tam lou pi chu, minute 2 ham bou lut ding hi chu. Mo a mi iga kinga u ahin na. Pung sao tah lut lou ding hi chu. Lalcha Haokip. Kei Moreh a kana um jeh a chu Thadou pao ngen kana ja ahin, hijeh a chu Thadou pao katho ji ahin. Mi atamjo jong hin, hiche channel hin sem a jong hi ichan ham khat oimona, ipi ham ti ho lang toh, mo ti ho langa kona jong hi ichan ham khat oimo hi kichang tho ahi. Ajeh chu miho hin Vaiphei nahi le, ipi bola Vaiphei pao a nasem lou ham ti loi a jong hi, nanam ahilou le, naphung, napao, nachoisang poi ti loi jong um ahi. Ahinla, Kuki chu thakhat ahi tia hi kei pandan ahin, hijeh a chu Moreh, Iris Mate, Iris Mate. Kei Moreh ward number 2 a ka um chu. Ward number 2. Galngam Lentol koma. Kanen ai poi Steve. Steve jong hi comment hat loi khat chu first mu jing ho loi khat hi chu. Dosang. Job, okay, job lang ho jong hi hung kiso jing ding. Ahivanga chu phat akinei lou hi ahin, aboina chu phat masa langa jong chu job ijat ham khat offer kana bol ahin. Ahinla, eimi lah a hi tupgilna tahtah inei lou jeh uva chu lolhinna jong hi lhom ji ahin. Abul til le hin ithanom cholchol jiuvin, achaina lang teng le hin khuti tah a kithanom ji lou ahi. Okay, pat diu tam le. Mi lhom tel tel louvin 174 chu alhing tan. I pat diu tam, pha nasah u le, okay, okay, hin type diu vo le. Legal film a vetna ding. HD Hub a khu lut le chun abona kimu chu HD Hub. Okay, kipa um e le. Pan u hitin. Pan tau te on le. YouTube comment picker. Chuvai in lhen doh diu ahi in, ken jong koi winner ham ti chu tuchan gei a kahet nailou ahi, tua hi ihin bol diu ahi in. Comment ho hi abona ga bol jing u hite chu jong hi. Abona mi akhenkhat chun thumbs up ho bou hin comment loi jong um ahi in, hijeh a chu, hiche jouse chu select ga bol u hitin. Amaho jong jao theina ding uvin. Aban le hiche link hi copy u hitin. Koi hi ding ham tua hi ihin vet diu ahitai. Comment 100, comment 300, comment 400, comment 5, 7, 800, 900. Total 724 comment aum in, hiche lai lah a hi ihin lhen diu ahitai. Ready tauvam? Start diu tam. Okay. Thangboi Haokip, okay. I am winner. Somai. In bol diu ta chu 200 lhing ta kho. 200 view um tan. Okay, okay, okay. One, two. Hiche masangin neokhat gasei nge. Koi tobang winner aum ahile chun, hapta khat phat kipe ding ahin, hapta khat sunga chu ahithei ahile, hiche Kuki channel a hi, Kuki channel a kona hi na WhatsApp number chule na address alhing keiya nin thot diu, hiche dungjuiya chu na thilmu ho chu hiche address a chu hung kithot ding ahin, iga het theina diuvin neokhat, hiche va hi na hin thotna diu khat gasei leng. Hiche mu thei soh kei diu tahsan in. Hiche number a hi nin thot thei u ahi. Hiche mi tampi subscriber ho ka number neilou jong na um uvin, hiche hi kei number ahin, hiche va kona hi winner ho chun na detail hapta khat sunga nin thot lou uva ahile chun, hiche jong hi ki cancel kit ding ahi. 50K ahi lhin a jong chu, 30K alhin a jong chu ana kibol ahin, ahinla hiche va chu detail hapta khat sunga kimu lou jeh a chu ana ki cancel ahin, tu chunga vang hi cancel ibol lou diu ahi. Ajeh chu winner ho hin ahithei chan a hiche va hi nin thot diuvin avel a tepna kahin nei ahin, koi tobang a number chu amu man lou na um uva ahile, video chu back bol in lang post na bol thei u ahi. Pan tau te ong le. Kipan tau te, MT Haokip. Okay. Tua hi start ga bol tau te le. Koi hi dem? Vevo, vevo, hiche va hi min tampi hung pot ni. HK Melo. Melo BK, ama hi winner ahi te tunia. Aman comment abol chu ahile 70K subscriber Kuki channel. Bro, vannoi leiset thusoh jouse kahet theina in nachunga seijou lou kipah thu kahin sei e. Pathen in nabol natohna a phatthei naboh tahen. Thanks Kuki channel tia hiche hi ama comment ahin, hijeh a chu HK Melo BK hin agangthei pen a hiche injou a kipehna a chu in thot ding, hiche number a chu in thotna ahile, hiche dungjui a chu ama hin hiche 70K Kuki channel winner hi akilah ding ahitai. Hiche hi abona group ho a jong hung kishare in tin, Kuki Channel Facebook group ma jong hung kishare in tin, chule WhatsApp group ma jong chu hung kishare ding ahi. Ahinla WhatsApp group ma vang chu i mi member ho bou chu jao thei ahin, hijeh a chu atamjo pen imu lou mai thei u ahin, mi jouse a dinga open a kihong chu ahile Facebook group langa Kuki Channel hichea hi iga het thei diuvin neokhat ga ve leu hen. Kuki Channel hiche a page ahin, a group pa joh a ga lut u hitin. Hiche Kuki Channel group chu ahin, tua hi member 3.8K member kium ahin, hichea jong hi a request ding dan ho jong kasei tan, namin alhing keiya hoitah a question kipe thum ho chu na select ngai le approve ngai louva direct a hiche member a hin na jao jeng thei ahi ti chu avel a kahin sei kit ahin, tunia prize mu ding isei chu ihet soh kei u ahin, achang lou ho jong phamo isah lou diu ahi. Ajeh chu hiche ho hi vangvetna tobang ahin, aban le tua hi 100K ahung lhin teng le vang chu mi khat bou kilheng talou ding, mi khat sanga tamjo ihin lhen got diu ahin. Hichea hi mi thum ibol diu ham, ahilouleh mi ni bou ibol diu ham, mi nga ibol diu ham. Comment hin bol diu vo le. 100K lhin teng le, hiche 100K a di ta chu. Mi ijat na dei uvam? Two to five. Maximum five. Mi nga, mi nga. Okay. Kachan lou vang in kasei, kigel. Kipa mi Thangboi, mi nga. Mi 10 lang lang hilou, maximum nga. Mi thum. Atam tam a kila di chu. Mi nga hi maximum hile kilom in. Mi thum, mi nga, mi nga, mi nga. Zero. Mi nga katam uve. Okay, mi nga tam e. Comment a hi mi nga tam pen in seven lang lang hilou ding, maximum five kati chu. Maximum five hi ding, minimum two hi ding. Ajeh chu 100K alhin teng le chun hoitah a ihin bol diu ahin. Hichea hi memento ho jong pe ding kigo ahin. Hijeh a chu hoitah a amin ho select masat ding, hiche dungjuia chu memento ho kisem ding ahi ti chu iga het thei diuva avel a kahin sei hin tin. Okay, mi 100 bep hilou, sir. Avan vang kivetna hi chu chu hoi na. Anopna jong hi aban le. Mi jouse ichan jeng uva ahile chun anopna hung um kit lou di chu. Nga. Nga hi atam pen hin tin tuni winner pa chu ihet diu ahin, chua jong hi ga ve kit leu hen. Amin tuni winner pa min chu ahelou koi tabang em uva ahile. Hichea hi ga ve kit u hitin. Ama hin comment abol dan ho jong hi ga veu hitin. Aban le comment ho jong hi ibol teng ule hoitah a video veuvin lang na hin bol ji leu chun hiche tobanga thumbs up bou bou nan bol jiu le hichea hi atamjo pi hung kikat lha ji ahin. Hijeh a chu hiche winner hina dinga hi comment hoi jong angai in chule like ho jong khu bol ngai ahi. Hiche dungjuia chu hiche website ho jong hin min ahet ahin. Itobanga ama hin support abol a, itobanga ama hin hiche channel a hi familiar ham ti hi ahet ahin, hijeh a chu neokhat comment ibol ji teng ule nilhah pha ti ho vel na, khut lim ga mo koi jing sanga chu nilhah pha ti ho vel jong hi phajo ahi ti chu i ga het thei diuva in sei u ahin, kipa um lheh jengin tunia Kuki Channel live stream a hung jao jouse nabonchauvin nilhah pha in jou teng jongle Kolgam boina ho in sei diu ahin, Kolgam a jong hi sepai ho tampi athat kit tauve ti ho jong hi mu ahin, hiche ho jong chu in jou lang le aban neicha in sei kit diu ahi. Tuni Kuki Channel live stream a hung jao jouse nabonchauvin kakipah thu kahin seiyin, nabonchauvin nilhah pha, chule in jou lang le kimu kit taute. Bye bye.